Хәылбзиақәа, аефир аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара». Ишәҳардыруеит иахьатәи ҳдырраҭара злашьақәгылоу анҵамҭақәа ртәы ааркьаҿны. Алаҳаӡы ақыҭан имҩаԥысит аерманцәа ркультура аазырԥшуа аныҳәа амшен. Аҟәа иаатит абџьарҟазацәа рпрофессионалтә рҿиаратә еидгыла рҳасабырбатә цәыргақәҵа. Гагра араион Алаҳаӡы ақыҭан имҩаԥысит аерманцәа ркультура аазырԥшуа аныҳәа амшен. Уи аҳаҭыр азы еиҿкаан аконцерттә программа, аерманцәа рмилаҭ маҭәарқәеи амилаҭ шьысхқәеи рцәыргақәҵа. Аԥсны Ахада Аслан Бжьаниа аерман жәлар рныҳәара диныҳәалеит. Иазгәеиҭеит, ари амш аерманцәа реилазааразы мацара акәымкәа, милаҭ рацәала еилоу Аԥсны жәлар зегьы рзы ишыхҭыс дуу. Аԥсны иқәынхо аерманцәа еидызкыло ныҳәоуп амшен ныҳәа. Иара есышықәса иазгәарҭоит Аԥсны. Сынтәа хәышықәсоуп ари аныҳәа мҽхакы ҭбаала иазгәарҭоижьҭеи. Аԥсны ақалақьқәеи араионқәа рҟынтәи раарыхра, рҽаҩра, рҭоурых, ркультура атәы зҳәо амаҭәарқәа цәырыргоит. Афестиваль аҿы иуԥымлоз арбан, аҭоурша, долма, хашлама, арҭ ачысхқәа зегьы Аԥсны еицырдыруеит. Урҭ зегьы аҩны иҟаҵаны иааргеит. Аԥшәмацәа ирҳәон рандуцәа ирҿырҵааз ачысхқәа рыҟаҵара иахьа уажәраанӡагьы имырӡӡакәа ишаарго. Иаҳдырбеит хкы-хкыла афестиваль аҿы ицәыргаз арбанқәоу. Традиционная кюфте, долма наша, йока. Дальше у нас барашка, турша, обычная турша, жареная. В тыкве обычный рис с сухофруктами, с орешком, миндалем и всем прочим. И с мёдом, хапама. А дома готовите традиционное? Конечно, конечно. Но самое любимое армян это что? Это, конечно, долма. Это наша традиционная. Аԥсны ақалақьқәеи араионқәеи рҟынтә иааԥхьара змаз аерманцәа рхаҭарнакцәа досу ирыман рхатәы кәакь еиҿкааны. Араҟа ицәыргамыз арбан, аҭоурых уазхьазырԥшуа експонатқәа реиԥш еиуеиԥшым амшентәи аерманцәа ркультуреи рыбзазашьеи аазырԥшуа анапкымҭақәа рцәыргақәҵа аҿынӡа зегьы улаԥш иҵашәон. Вот такими движениями пропускали шерсть, а потом пускали через прялку и пряли нить таким образом. Далее вот этим инструментом делали мацун, значит, мацуни смешивали водой, а потом, значит, с помощью таких движений разбавляли, да, мацуни. Афестиваль иалахәыз атәыла ахада Аслан Бжьаниа хаҭала ачысқәа зегьы ргьама ибеит, араҟа уи изеиҭаҳәан ицәыргаз афатә хкқәеи амаругақәеи рҭоурых. У нас очень много вкусного. Праздником вас! Блюдо бурят. Крестьяне не имели много времени проводить у плиты, и поэтому разрабатывали рецепты, что можно приготовить много и хватило надолго. Например, бастурма, суджук, берях и так далее. Очень вкусно. Спасибо большое. Атәыла ахада иԥшәмаԥҳәыс Елита Ахьиба лылаԥш рыдхалеит амҿы иалхыз ачақьмаџьеи аматриошкақәеи, илзеиҭаҳәан урҭ шыҟаҵаз. Иҳәатәуп иара убасгьы атәыла ахада Аслан Бжьаниа дахьгылаз арԥыск днаидгылан аҳәынҭқарра аҟынтәи изыҟаҵаз ацхырааразы ҭабуп ҳәа шиеиҳәаз. Аныҳәа иалахәыз зегьы ирыман алшара ари амш гәахәара аҵаны рыхгаразы. Лыхнашҭа ҳа ҳтәоуп, аԥсуа Лыхнашҭоуп. Ари иахьа иҳацынхо аҭоурыхла иҟоу амшенаа ҳәа изырҳәо убас иныҟәаргоит. Убри ҳаргьы ҳақәныҳәоит. Ас еиԥш иҟоу аныҳәа аиҿкаара акраҵанакуеит Аԥсны иқәынхо амилаҭқәа ркультура адырразы, ауаа реибарбаразы ҳәа азгәеиҭеит Аслан Бжьаниа. Дарбанзаалакгьы амилаҭ рхатә қьабз рымоуп, аҵас рымоуп. Иарбанзаалакгьы амилаҭ иамоу аҵас ауаҩы данақәныҟәо, уи деиӷьымхозар деицәахаӡом. Арҭ ауаа аџьабаа рбахьеит Аԥсны аекономика аганахьала, аибашьра аганахьала, акультура аганахьала, анаука аганахьала. Арҭ ҳара ҳарзыразуп, ҳауаажәлар роуп, убри аҟынтәи гәык-ԥсыкала ирыдысныҳәалоуп. Абра ҳахьныҟәоз қыҭа цыԥхьаӡа ачеиџьыка иахьа иаҳдырбаз сахәаԥшуан, иарбанзаалакгьы аҭаацәа Аԥсны иқәынхо убри азы алшара рымазар сҭахуп, абас ачеиџьыка рыҩны уаннеилак ицәырыргартә. Аныҳәа официалтә хәҭа аартуа атәыла ахада Аслан Бжьаниа иеизаз зегьы ирыдиныҳәалеит афестиваль амш. Иҳәатәуп, афестиваль хацзыркыз Хачик Минасиан уи аҽны ииубилеи шазгәеиҭоз. Иара Аԥсны инхо аерманцәа рхеилак ахьӡала ҳамҭас аласба иҭан. Анаҩс араҟа имҩаԥган аныҳәатә концерт. Фатима Гергиаԥҳа, Михаил Братухин, Аԥсуа телехәаԥшра. Абиуџьети акредиттә еиҿкаарақәеи ашәахтәқәеи аизгақәеи рзы Жәлар реизара ахеилак аҿы 2023 шықәсазтәи ареспубликатә биуџьет азы азакәан апроект аԥсахрақәа ралагалара иахәаԥшит. Абҵарамза 2 рзы актәи аԥхьараҿы ирыдыркылаз ари азакәан апроект ҳазну ашықәсазтәи ареспубликатә биуџьет апараметр хадақәа аԥсахрақәа рылагалара азԥхьагәанаҭоит. Азакәан апроект ахцәажәара ашьҭахь ахеилак аӡбамҭа аднакылеит ари апроект Жәлар реизара иааиуа аилатәараҿы ахәаԥшраз рыдгаларазы, анаҩс аҩбатәи аԥхьараҿы ирыдыркыларазы. 2023 шықәса нҵәамҭа инаркны Аԥсны абанк ахсаалага «Аԥра» аҟынтәи абанкомат ала ахсаалага «Мир» ахь аԥара аиагара ҟалоит. Амилаҭ банк алшарақәа ԥнаҵеит акоммерциатә банкқәа доусу рхатә мобилтә гәлаҵақәа ҟарҵаразы. Убасгьы ахсаалага терминал иадкыланы аԥара ашәара алзыршо амаҵзура алагалара азгәаҭоуп. Шықәсык аҟара аамҭа ҳцәагеит, избан акәзар, ҳара ҳазҿыз рызегьы аус злаҳуз амаҭәахәқәа рызегьы рҿыцра ҳалагеит. Бесконтакт захьӡу даара иҿыцуп, Аԥсны уажәраанӡа иҟаӡамызт, убри азыҳәан аус злаҳуа, иара иҭзыжьу, иара атерминал еихадуркьысло, убригьы зегьы ПО рызегьы рҿыцны иҟаҵаны иҟоуп. Аԥсны абанк аусуцәа ҳазегь ҳаицхырааны убри ҿыц алагала аус ауа сынтәа иҟаҳҵеит. Уажәоуп ҳаналга, хара имгакәа акоммерциатә банкқәа рыҩныҵҟа аусура иалагартә иҟалоит. Ҳара абра ҳазҿу аус иаҵанакуеит абри апластик бесконтакт ҳәа ҳазҿу аҭыжьра. Ҳара абас иҳауеит апластик, абри ишкәакәаӡа иаауп, аус адаҳбалеит, нас атестқәа иархаҳгеит, анаҩс абас иҟалоит, персонализациа ҳәа захьӡу иазаҳуеит. Уи аамышьҭахь апластик ҿыц, абри аԥштәы иҟоу, ма даҽа ԥштәыла иҟоу, абанкқәа иаҳзаарышьҭу, абраҟа иҭҳажьуеит. Ари аус адаҳбалоит, персонализациа машьына ахьӡуп. Сынтәа аус рацәаны иадаҳбалеит. Арагьы ирҿыцны АПО ҳԥсахит, убри АПО иаҳԥсахыз алшара ҳнаҭеит, бесконтакттә карта захьӡу аҭыжьра абраҟа. Ҟрым имҩаԥысит Аџьынџьтәылатә еибашьра дуӡӡа аан иҭахаз Аԥсны иалҵыз Риза Беи Хьибба иԥсыбаҩқәа иԥсадгьыл ахь амҩа рықәҵара иазкыз аусмҩаԥгатә. Уи еиҿкаан афырхаҵа иԥсыбаҩқәа ахьыԥшааз Ленинтәи араион иахьаҵанакуа. Риза Беи Хьибба дҭахеит ари адгьыл аҿы 1942 шықәса рзы. Аҭагылазаашьа ҷыдақәа рзы аминистрра амедицинатә усбарҭа амобилтә еимадара асистемала еиқәдыршәеит ҳәа аанацҳауеит аусбарҭа апресс-маҵзура. Ахархәага ҿыц аҷаԥшьаратә медицинатә гәыԥи Урыстәылатәи ахәшәтәырҭеи иаразнак еимнадоит аспециалистцәа рконсультациа анаҭахха аамҭазы. Ареанимобиль иақәыргылоу ателеметрикатә маҭәахәқәа онлайн арежим ахь ииаугар ауеит ачымазаҩ ихылаԥшразы. Аҟәа иаатит абџьар ҟазацәа рпрофессионалтә рҿиаратә еидгыла «Хнапы» рҳасабырбатә цәыргақәҵа. Абџьар иадҳәалоу амаҭәарқәа цәырганы Аҟәатәи ацәыргақәҵатә зал хадаҿы. Дара зеиԥшраз, насгьы урҭ реиҿкаашьа атәы анаҩстәи анҵамҭаҿы. Абџьар ҟазацәа рпрофессионалтә рҿиаратә еидгыла хнапеиҿкаауижьҭеи хышықәса ҵуеит. Уи ахықәкы хада ҳтәыла атрадициақәа иреиуоу ажьиреи абџьар иадҳәалоу аусқәеи рырҿиареи урҭ рыларҵәареи роуп. Аидгыла иалоу 20-ҩык аҟазацәа русумҭақәа рахьынтә ицәыргоуп шәагаала еиуеиԥшым аԥсуа ҳәызбақәа, аихақәа, алабашьа, аҳәа, аҟама, ахыц, ахәымпал уҳәа аԥсуа иныҟәиго абџьар иадҳәалоу амаҭәарқәа маҷымкәа. Сосо иара иҟаиҵарц ииҭахыз ауп ицәыригаз иахьатәи ацәыргақәҵа аҟынтә. Дасу дара иалырхыз иарбан, дара еиҳа ирзааигәоу иҟарҵарц ирҭахыз, убри ауп иҳадыргалаз. Иааиуагьы, инаԥшуагьы иааины иахәаԥшуеит аԥсуа ҟазара иазку, аԥсуаа жәытә ирымаз, иахьатәи аамҭа азыҳәан ирымоу, раԥхьаҟа иахьцаша, иарбан гану, рнапҟазара аизҳара азыҳәан ауп изымҩаԥгахо ацәыргақәҵа. Аусумҭақәа раԥҵаразы рхы иадырхәон аџыр, аҵла ҟаԥшь, акамбашь тәыҩа. Убасгьы иазааҭгылатәуп аибашьҩы икәылҵтәы шәҵатәы. Афбатәи шәышықәса иаҵанакуа аԥсилаа ркәылҵтәы маҭәа. Иара шьақәгылоуп 120 цыра аихатәы даԥа рыла. Ахарԥа аласа иалхуп, напыла иԥоуп, ҟаитанла иҩычоуп, амаҟа хыгьежьаауп, убригьы напыла ҟаҵароуп. Акәылҵтәы маҭәа акапан ҩкьылак иреиҳам. Иҟоуп аҳәызба мызла узыдхало, иҟоуп абра аусумҭақәа ҩышықәса иахьынӡажәуа. Уажәы сышьҭахьҟа иҟоу акәылӡы зшәу аибашьцәа, урҭ ҩышықәса Баҭал Џьапуа дырҿын. Уи аамҭа ус шаҟа ҳәа иузыҟаҵо ҳәа ус узҳәаӡом, уи еиуеиԥшым аҭагылазаашьақәа аҭахуп иҟауҵарц азы. Рыԥсҭазаара аҟны иадырхәон, аибашьраан иадырхәон, аҳәоума, аҟамоума, аибашьыгатә ҳәызбоума, егьума, аибашьра анцоз, мамзаргьы, иаҳҳәап, уажәы аԥсуа ҳәызбагьы иахьатәи аамҭа азыҳәангьы рхы иадырхәон. Сынтәа абџьар ҟазацәа рпрофессионалтә рҿиаратә еидгылазы ари аҩбатәи цәыргақәҵоуп. Аҭаҩцәа рыбла иабо ихнахуеит хымԥада. Избанзар, аиԥш зеиԥшу ацәыргақәҵа жәаҳәарада есымша иубарҭам. Арахь имҩахыҵырц зҭаху рзы абџьар иадҳәалоу ацәыргақәҵа аартызаауеит аԥҵарамза 10-нӡа. Нала Чхинџьириаԥҳа, Рамо Камкиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Уажәы ишәҳардыруеит амш зеиԥшрахо. Аҳауа гәаҭацәа изларыцҳауа ала, аԥҵара 9 рзы еиҳа ихьшәашәарахоит, амш шәшьуеит, ашьыбжьышьҭахь ақәа леиуеит, идыдуеит, ҭыԥқәак рҿы акырцх леир алшоит. Уахынла 7-12, ҽынла 15-20 градус иԥхаррахоит, амшын аӡахәандара 18 градус ыҟоуп. Абри ала «Амшеикәшара» аԥсуа ҭыжьымҭа хыркәшоуп, ҳаибабоит аурыс ҭыжьымҭаҿы, ҽаџьара еишәымган.